Ini paket dari Shopee baru datang, mau di unboxing dulu. Ngeten. Isinya ini kompresor merek Izumi. Tahu nggak? Ya. Hah? Tuku aku iku. Tuku iki. Enggak, itu loh. Kopler iku. Langsung aku pecah. Kayak iki lho. Gak ono ocoe. Apa? Ya ini kaca apa jeneng? Kaca Kanan angin. kaca dari penunjuk tekanan angin ini lepas, pecah ini. Anu, coba urut mau. Nah, kita coba untuk menghidupkan. Kan kabel gede dan ojo kabel itu. Iya. Ojo nang kono padha ae. Iya ngono. Iku kabel cilik iku. Hah? Wis buat apa, Pak? Iki kan. Karin. Yang ini sudah nyala.